Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali hadir untuk Anda channel Kampung Herbal. Dan di edisi untuk kali ini kami akan membagikan tentang manfaat dari daun tapak liman untuk mengobati penyakit batuk. Namun sebelum melanjutkan video ini, terlebih dahulu seperti biasa saya ingin menyapa Anda dahulu, terutama Anda yang telah setia dengan channel kami. Halo, apa kabar Anda pada hari ini? Kami harap hari ini Anda selalu sehat dan juga selalu dilimpahi rezeki yang banyak dan berkah. Dan untuk Anda yang mungkin baru saja bergabung dengan channel kami, saya minta dukungan dari Anda agar channel ini bisa terus berkembang. Caranya sangat mudah, Anda cukup menekan tombol subscribe dan tombol lonceng sampai terlihat seperti berdering. Maka Anda pasti akan selalu mendapatkan notifikasi video-video terbaru dan menarik dari channel kami. Sahabat YouTube, jika terkena batuk, tentu saja ini merupakan hal yang sangat mengganggu. Baik itu mengganggu aktivitas kita sehari-hari atau juga mungkin mengganggu istirahat Anda. Nah, biasanya batuk ini ada yang berdahak, kemudian terasa gatal di tenggorokan. Dan jika Anda terkena penyakit batuk serta rasa gatal di tenggorokan, Anda tidak perlu repot-repot mencari obat-obatan untuk menyembuhkan penyakit batuk Anda, karena ada bahan-bahan herbal yang kita punya dan asli dari Indonesia yang bisa kita manfaatkan untuk mengobati penyakit batuk yang disebabkan oleh gatal-gatal di tenggorokan. Di sini saya ada salah satu tanaman, yaitu ini disebut daun tapak liman, bentuknya seperti ini. Biasanya dia hidup subur di pekarangan atau juga di area persawahan. Tahukah Anda sahabat bahwa ternyata daun tapak liman ini memiliki zat anti-inflamasi yang bisa memberikan rasa lega di tenggorokan dan meredakan batuk yang disebabkan oleh rasa gatal, terutama gatal di tenggorokan. Bahan-bahan yang kita butuhkan untuk membuat ramuan herbal dari tapak liman adalah tentu saja daun tapak liman. Di sini kita menggunakan 5 lembar daun tapak liman yang sudah Anda cuci hingga benar-benar bersih. Kemudian bahan kedua ada 1 ruas jahe. Jahe ini cukup Anda cuci bersih saja, kemudian Anda geprek. Dan bahan terakhir siapkan juga 1 saset madu. Cara membuatnya pun sangat mudah. Daun tapak liman yang berjumlah 5 lembar ini yang tentunya sudah Anda cuci, Anda rebus bersama dengan jahe ke dalam 2 gelas air dan biarkan agak lama sampai airnya menyusut dan tersisa hanya tinggal 1 gelas saja. Setelah direbus agak lama dan tersisa hanya 1 gelas saja, begini hasilnya. Kemudian bisa Anda saring dan Anda tempatkan dalam gelas yang masih bersih. Sebelum dikonsumsi, jangan lupa untuk menambahkan madunya. Nah, madu ini untuk menambah cita rasa sekaligus untuk menambah khasiat dari ramuan herbal yang hendak kita konsumsi ini. Dan untuk banyaknya pun tergantung selera Anda sahabat. Jika Anda suka manis, tentu saja Anda bisa menambahkan 1 saset. Namun jika Anda kurang begitu suka manis, cukup setengahnya saja. Setelah itu, setelah minuman herbal ini hangat, barulah kemudian bisa langsung Anda konsumsi. Untuk mendapatkan hasil yang maksimal dan agar Anda segera sembuh dari batuk yang menyiksa, Anda dapat mengkonsumsi minuman herbal ini secara rutin setiap hari sebanyak 1 gelas dalam 1 hari. Insya Allah jika Anda rutin meminumnya, penyakit batuk yang Anda derita ataupun juga rasa gatal-gatal di tenggorokan Anda akan segera sembuh. Oke sahabat, sampai di sini dulu info dari saya. Mudah-mudahan ini bisa memberikan manfaat yang besar untuk kesehatan Anda dan selamat mencoba di rumah.
Jangan lupa untuk menekan tombol like-nya jika Anda menyukai video ini, atau Anda juga bisa bagikan video ini pada semua teman dan juga kerabat Anda agar semakin banyak lagi orang yang mengerti tentang manfaat dari daun tapak liman untuk menyembuhkan penyakit batuk. Akhirnya saya ucapkan terima kasih atas segala perhatian dan juga dukungan Anda, dan jangan lupa untuk selalu menantikan video-video terbaru dari channel kami. Terima kasih, sampai jumpa dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.